Bedo kine ka ila nwango nyinga ni panga ta editing ya kitabu. Odo ko juju woki Kampala ka university which waju tero do ikele kele ju peju para ni ju mi ahongo ikajo timo teach majo ju do kene Kampala ka university by them. So ani jumane mwenye woto kaja yadi chala malonga ni SIRAGAMA ami tu fonju Dhopadhola SIRAGAMA meno kija chuo mumbo meno kidan mara jwaj mabori e maro chuo wanyalo wani meno bakala jachuo jaduong jawudan me bakala jachuo onyo nyado ya gopicha mauna jasara machono meno jachuo odong mabor malo ama kikelo mon apaki gradinga ojamo woro kelo bakala dako woro kelo rajwati dako mena patwa ko SIRAGAMA kituj bilga foko kanga sadako no di ma tinya be SIRAGAMA mena pakanti onyemo fodai jame o wor ki bang fori ko chawo Kigana peram gama la telo Kigani ni paran kubere paka machon nu chulu giliye Kigani me obere wacha chweya obokanya umabo yino ni poems meno wacha duanya karagona tonga ma wachi nutie gima kiduluwiya aka pakale titruwi Kigani mate odo maju maro wiju tamani jiwo to kini sibo tie kaniemi kili yele pokada kisulkano nyaja pathi tuol muga o mingilu kanani kodo nyachangala athor oti mitiroki kodi kiwoi paradiel meno kino angora hongo tibedo kichuma inyalo roke gi piri je duangi ketho di winji maber kale je duangi bangi nyalo bedo Kigana ben malo odamu wora geni ni okay wacha Kigana paran okay chango obedo jaduong moro manyinge obiro luong na Adhola isukna jugo kama jugo koro kod woto meni ni to rokenyo do kontie kod tuo muramo go matiende to dom kenyo safar pa jo kadho be ma jo kadho yo koro yo Kenya ko nya dolo dom kenyo to rokenyo Adhola chako nyuolo yach pere kwet ku yach pere monyuolo no mano chuo kinyige ni Kathowa mano chuo kinyige na Mori mano chuo kinyige ni Kijwala mano chuo kinyige ni Bendo mano chuo kinyige jieno je mo ng'eyo mewno je ano je nyingi yash panga yash Padhola kono paka chono gi piny timere ido mathoth mere jokuo idwar jokadho dwar koro kajo ni ko gwang pajo iduoko jo cham to ndrashiel nitio gwang ma ido kidwarere ogwang no iluongo no ogwang chiewi no obedo gwang moro matin rigin ruma thoth mere sama jodwar jowuotho koro go nindo go kichiemi odiechieng' goramo chieng' pere wuor to pasilwani moro jar miluongo ni Kathowa minyo kadho dwar to guok pere madwar to togo dur kamoro to ng'weyo siso gwang' miluongo ni chiewi minyo ng'weyo siso gwang' no guok ni ketho to guok ng'wecho guok yo kama ja bos pere nitie jalo duoro mako to wacho ni chal ka guok moleno gimara marach kajo kidho neno ogwang' chiewi momere ng'wecho kadho yo koro to gwang' chiewi no obedo gwang' matin riginama to gwang' no nitie kod ngere pere mag okuo gine mag guokere gine amomiyo kiri guok yelo luor ogwang' no obedo gwang' modogo kod kudhini wero miyo go kudhini kopere mag okure gine ki icho gwang' no ka gong'wecho biro tonge pere mathuoke no ichiel koro chuo guoki kata chuo gwang' moro je mano mit ni nyalo timo attack to paka guok pa Kathowa bendo biro ng'wecho Kathowa to dongo kod gwang' no kende jario Kathowa iro tie kod gimiluongo ni akamele mebiro yath motongo machie kama mibiro magogo moro giburo
to katawa tombere kodi chiewi iwitim meno bedo yabar kamungo e kada tiendi ya mugenyi kuto mala wo kumchiewi dino shwo katawa to katawa tombere ko gwangno gaka mele nyuka to go gwangno to neko katawa neko chiewi do wina to minyu katawa neko chiewi to katawa kwa gwangno no ni chiewi giker no maduong swa to boli goke to wacho nan mangore mono paran to katawa wo to koro gwang perno dog ne pecho to menyo Adhola neno go onego gwang miluongo ni chiewi to bamere diere tiere why the nyath mele bri nyath boja kine inego gwang miluongo ni chiewi ogwang masingor kel wuoro ogwang mabade dul wuoro ogwang mubero go kijak sinyiri gin do kinga tiata ngago amago nyakala tim kungiteko to katawa to nego chiewi odu ko ni chiewi pere pecho in an malu hold with me abero wuoro jakatowa munde ko chiewi so me a tin ko gwang miluongo ni chiewi me o gwang miluongo ni chiewi me bonwa ngere kis kamoro the conditions mena mo bedo Saharan deserts me or in the other like in West America, I mean South America, and in all those environments in the world o gwang no nwang area itu ni jakatowa nyalo surviving the conditions moroje mena chie marario ogwang miluongo ni chiewi me go chiemo ni gin wuora yi ni chengenyo go nido tana go tiyo ber wuora yi no tuni dokuma marario mere jojo kiti iduon kweth giwuotho kuber mabote giber nyaka oshielo kende katowa kiti maber idwak idur tiyo nyaka kitiyo manoknoki akajo bedo very effective maradek katowa kijaki sinye katowa tie kodi tuoke magwoko go kungi mochak ngaga ino katowa kibuoni kodi tino pereno kiwoni buono katowa ino nungere gine man katowa ngwe chiemo ngwe chipere kama chiemo ntie wado kabura mo chama yuto like pago temo gudu yergori katowa ntie kodi ability ma detectinga opportunity at the rare times of the hours yerworno mena timpa katowa so katowa mubedo anme ogwang parano no parane obedo ogwang chiewi jadwo ogwang chiewi no obedo gwang mamuol ogwang ma kada simbol kinyal kubongo isbol ya kubongo anogo tintin anoke buoni mena anono paran abada ma anabukie anabedo godu jakatowa akwayo nike jononi mawintie ka je wanyitndo mawantie tndalo mawantie ka wini watekere wini ko di rangi roki wadi tentene manono ma kabusukni ani kufunja na funja kiro jaduomo anange wer manono paran tie wer duwe no paran ade maru nyede kadu di medre ko shikoro kimedo ko ngosu ku amaro winyo wer ni wero so miya lokere maduong tasha ko gonyo wer na chiele agonyo wer na chiele amatimie Kigana paramen ako bedadie Mungu wadero piem kile kaja katoa meno rupiri au bedo wer maju wer ono pacho so meno Kigana parani ashale nyiga inwood ya Padhola irange tieno no per kami wokie nyaki ngei gimi idi chugore go wero me wisiro anya fuo jadwong we achowa ma jadwong mocha Kigana pere chon jadwong Kigana pere ni tie ko dishwe tekte we akira tigmal tek afu yi ko di ya tele loyo bongini bogo re so tekte we wa mi jadwong no eda kwan be do tie ko di nyalo maloko bano professor dinyo wa kwa o declare garo jadwong mo be di ko di ngeri ker no chala men ko fo tekte kale Dhopadhola tingo Dhopadhola mawitie wani wobedo creative kaka ja wokenya umebo ne paka chwa kruwa su dulongo ani changa kuni oro moro munyo tuo twilo bilo tacha korango ngir
mana fuonji gine ti Padhola ana gwoko gine jo o ile bedo kwaya master church kana oni kana wer gi ana or jo kelije wer gine maber ili jo wer pa jumiti tuchu Yesu yo apara me ki fuonji man amene na chwe ki gana mi ori kaniem ne kana wer silim amana duonga meni to meno mere bo to ka wino kwai wile wuju pirwantie gi sawa we ku to agana ri wini ku nyak ma nyako ma wiye tek mako wuju janyuon Kigana me Kigama setting a simu peri kinde le mito kili witi puyela pokada anya nganda nyat paran ine no kuma wichi tek peno timorin chango ni awachiri ni bedi mo idiera wichi tek peri ni awachiri ni ritiki soma idiera wichi tek peri ni wele nyupanen ni awachiri ni we go to war idiera wichi tek peri ni erenyu apanen to ni awachiri ni pinyu bino erenyu panen ni ngati kiwinji kama kimoro yuakie kiwinji ruma marie kuli kinakpi bini wira wira nyingi kono ni beti diki ni tedi pinyi ni meri ni rose erenyu panen Pami nyingi wira no leti murina ngo nyak paran yamo ki woto iteru ni ngati beri ade chini yeki de yamo ki woto iteru no chwechi ujutu kuongina inu ndicho kisi kwa jinanga mubino yeni ngati ngeyo kisi kwa jinanga mubino yeni ngati won mere erenyu panen nangu bino mawe rati jo nenu japeri nangu bino magiki emijo nenu japeri nangu bino mare do pakanda neno japeri nangu bino mayotende chalo tungidie neno jenda liri peripie tade ki gomas mathulo jo amukelo teko monyine ni je nyanganda wijide peno timoro go biye ki bino wil gine ka bini mon wada ni jonor gini neno tia kana keti kingani tika ka wiju kama ko kweli enyom akigala gasa tia kana wo pakikmani ti abong kama onu wada ni jutingo ni kwa gini itiende jo awira wanga yo misowa achala ngata chango ko ywe nyak ma nyako nyata da chiel patongo podu ere eno adoki yiki wi mpaka yami yiko kuongni nyogwai padi ngengech wuoth ma yami wuotho ichiero chera amunyo pama iliora leoma othioro je yombi od ma pami nidie chelo ni je gibenge ngero wolo peri kor bedo luyi pa gwena jo ni awachiri wini ni pinyu bino intingo para pinyu bino chene monde ne dia uju pangweni dipo chene monde yilo jo pakela jaja chene monde ne wolo jo pasegara kali pinyu bino intingo para pinyu bino ngata kudi iye kuneni yakwai ngata kudi iye kuneni nyati ngata kudi iye kuneni kadalwa ngata kudi iye kuneni kada yetike nyanganda wijide kweni omiani agigiremo chango ni awachiri ni wacho ni analu gitio onyonyeno peri ni ukonyini tiyo para bende pino konya onyo toto midi ini yuakango kilidi kiyelo pokada ole chango jolongo wacho ni ke ngata kifunji wuotho gi kimoro ifunde meno agiki ganano angeni wilu maber akawini yang kumaki ganano kidie Uyu walo kami human wa tiek. Geni, namzungu wani pado. Can you even board? That could have me win to go board. Me want me no me. Kanyem mo na me ken. Kanyem. Sama ko na peri. Me. Lu ko ngemati mere uri ko wa gemon. Lowe motire akawine ni kere to otperu chalo de daga matimere Kigana me Kigana ki sulkan bedu ye wiju matimere udi paluo diko ye ero tito nyalo kwani won kinga je to redo bami mon be kuneno gi chuo udi angata amien moro o makani tatingo gimoro ne jachuo adieri bedi kuthithie do ngati do bedo gine Yaya jibiru tuwini muru kede pa malaika kele to mana go chang gima chango juko to juwero ni gili wodo jo otango ni beri nguye ye wor ne je pin pie
pangin kitman dia bo adier kisul kan chogimo jalma ko wo ko wa pere kapa ka tu ko kolo cha ko ri yetro ka ino ku ya paro ni ke yetro ka ma chalu ke la sugi ya chwango ma ko nyewde ka por ku ko kito ya chwango ma ko nyew bele sondo ka ko ne wich ki cham ya cho ke terugi chalu ni tie wa chmoro ikinyante mi nyapa ni wonde mini gimoro je mala timo richuora ngongo richuora no kela akuye ni chuo jameno kole chuka changu na nyola wengi kini to chuora mere kalo kama yido onyo nyithindo kama jutegino laki gino pong dingi kini maka jutoto nyama dok tudo to chuora ni kuduogo ke thuru jengo riki koma ino yetiro tiengino penjani ke rango nyithindo ni juntie ki chiede madungo nyatoro mo machangi tie ki chiede di poni ikisukoni mapecho ni penjani ke rango dogo meren tie ga chwanyi mado jango ngonya ma tie ga chwanyi di poni gigi bini je chalo ame koro lokar residielo aka ke ran niki sulkano o idali ngari ngara an paka jamo ke teruge ale dak waju an kisulkano nima gondo awanya ke gili wugo je yukiti mera gimoro tunde gimoro cheli amale yo wan ot asaka be walo dano jo me wachino to de dano ki chokani yiwachi pimo yaware tudenge ngolo gimi mo je ko pindi jo ale lungo jo tuwani amo jo wachi manyo wani ot te mana dok ge jo a jo ke gibi wachi mo go tiende ki wiye make be wachi para chango na pili ngomro ko na ino pimo yaware ni nyol nyate ni nyate chala ko yana ko da kinere ngi ma chala mana go kwan kolwa ko le nyate nyalo chala kana kwar mer ma chango dege o jo to mo kinere kana nena akemi dirani ki woto di padano akane ni kiwana muliewa chomora ki joka jora chen maketielo penyini la tudenge bedi jango no dongo ngani tuwani dikara luongani nyachuolo ko sapianga mo da bere nani isien abede ala temo woto paka mon woto ipi atieko yani giwachi me to kada bur je chiek tituchu mutano nyotere pa kodi keringeta kwana gibori ruwachi luwo chango no akichamoro kod mangich kanya chiek akwege mumieni bedi ngei ni kisulkano dikiti mane meno kisulkano chuogi mo winge kigano kama kidi winge kemo wacho penjo chal pa nyithindo ere iwon penjere ni tiene kinero kigano kama kidi ko wacho aparo ne ni wrong pana meru man judge moro kela mgo para ka pini ti amito mada yige duota nawe mgo para kanya ko so pimoro kan ti amito geje tirika ni emne bo angena ma umito winjo onyo kama to bidije oyama atoni nyakari ngoma tinema kelbi mai DJ kutokeje DJ kutokeje but I make sure ni gimawe recording gameje o circulating jaduong ujuje webeyo usana jaduong chalo ila fonjo wengeri ma wechu gimon idere DJ beba DJ goge moro okay Kizito, please move forward. Please come and perform something.
Akapo aware mama ko chipano ko kitamba ma father no. Morning ko ngel ma piere ngode. Ngel ma piere ngode. Danga na kana ko woni. Yije. Akager ma piere che. Ngel ma kan ki ko piere tano nyabo ka kacha picha. Neka maka kacha picha. Kale, leo na kizito tu, atie kutundo. Roll that tune from road to road and bless you, try to remember Kizito too. Look simple but then in music. Come on. Slow down. Kimaja dono tempo wacho obedo kimaja Padhola ngeke magara. Ni mwana simenyo echichufu sikulimba simenyo. Mwana kubiruji na gwenya bose. Slow down. Akamoja kala donga magapu. Onyo tie jumana de tunduka late akanya ko jotokopino. Tumuchini gachandoji. Tie wanenge jiunyeo. Tu ikinadire ne bikinyewe nyangi kama nganga dano. Afo. Mbere dalu kanye ko maka ina were wala mwana patisibe. There's no fear. To God, I'm visited in grace. Kizito
I'm now feeling the vibe, right? Aparo lisa amoro Kenya la tundusawa mapaka nyosame wangchengo teko dopa bamere la tundusama jodongo gimatimere stage ka gimatimere woko ila bedo pikineno. Yes, because now we are going to feel the vibe, right? So why not? What do we come up there? What concentrate ga ngeja duongi omitipido ido medipido gituani odikichema kikigana meno modocho. Wacha duongo to wacho ni kite katika Kigana no jie tie Kigana moro midi luongo moro Kenya madhano moro jamito. Hakwani ng'eyo kanie minie ing'eyo Kigana miluongo ni kanie minie neno Ford anakiwit nyaka winjo kuon me akala medo wacho ni wini nyiri ma Dhopadhola dik witu ni gima jaduong' me wacho amina kang'iyo ma jola wana goso medo wach moro ma giche kale chiku itwan kare Dhopadhola ma wintie ka Kigana me bedo Kigana machano munyo lit gi kwa panyi ke maone matuo meneko amia kelo ki wachi kweti swa aka ana lu Dhopadhola ma luli mama woko gi mama wili so tikiti ni anga Dhopadhola kandi mi gibi kadi rubi ni yaka awacha nguni ondiki kani the great point obedo Kigana maduong kaniem kuyu gwange be jowuok kune kuyu chwecho joke gi jipere kuyu chwecho makonge gi jipere kuya gemi ama jo yawo chieli kumu gwange mo yido jolingie o gwanga ngo makutie kuneni gi wange ni pilili to chako yemini kuyombie o gwanga ngo makucha kuriemi kuweyi o gwanga ngo makiluone dano kada jali pia kada nyachanga kadu choko kadu diere kadu okai okuye makware ko somachon matari ko sombokere nyati ko sejeduo muti ko sopori nye o kwangere kere tute ko churu chebe choni tute ko donji dierji tuji fodo jokuya ino wawinyu kutude pele wawinyu ni ke unity e pin pagem ni wakitu winjo ni unity e jindi to donjo e pin pajumachon ni wakitu winjo ni to donjo e pin maome giyura kai koro yupo to chema pin mao iwe yo kwange me jufuru fureji bini ko tie ko bolo wange to neno ngato to chik pere to chaka riemo ng'eto nyuka mak ng'eto to keto piny lene ko ng'eto to teri lul pere lul baka niemi luongo ni lul baka duo lul me ku gwange me jurwa kenie ikidok bino neno e piny ka kono chiwo kon wach mani ti kitabu puchwech ma wacho ni ke gwara pa ruoth bino ywaki aka jomotho gi jomakwo jule romo gi ruoth kanyago kenyo kono ama winu nenie gi joma kaniemi uteko rwako jo ilul pa kiduo kaniemi kuteko toro kiteko toro chik pere to chako riemi ikibino ng'eyo piyo chuka tondu denge ka chegi wikini akibino ng'eyo ibino ng'eyo ni kaniemi riemini chegi wiki kinene chunyi chule aki ol makiti tuma piny mejie le wuok kuomi bori wolo gwenyo lelo kalengere aboke nyamatamba mayigi gin kaka gigi mini jie kute ko wuok kuomi tamu yeng'ado yidi chako riero kenye ma Dhopadhola ywa yidi tongoro mochuo jipama ka juteko toro chik paka niem to jochako pondo rio gwangeni meki nyumako kindeke meki joringo yuri mugeti tindi mupokere nime na kama jo musoma tich maneko yen kuor mecho ni iye fule joparo ni
juchombi yen kuor magengo gwange me riemo jo to je nono bedi ni te ko turu chiki mu gwange me jo kiye nene jumegi yuwacho ni ugwange me jugen amu miyo paka te ko turu chiki pa jo waki gina chur mafodi jo kumaka nono kuri chik ugwange ma ino jumegi jomonyo kiri jwok rupiri ki te ko turu chiki ugwange me jo tija ko yemini ikuyombu jo ndir mathothi ikuyombu jo miyigo achi ariyo ko sade ka jango no itutu kweth mafodi thin to jugo ipin mafodi ikicho kare miyigo ariyo kicho kare ikukechi pipi gimoge ko cham ogwange me gima jodake neno ajwango kinyoro kichar ki jwango kinyoro peri ringa te kubedo mbego peri motire meno iteko go pen pompa bile kadu bedi lul ko se or machol mungo dirisa jiongo jule neni kolegi no nende awajo nike poyo chwechi amu biro gwange me niro peri jodake jwango kinyoro akage mi nende akana kana ni ko ya gemi amajugo ugwange juya ugwange me komo yili jo linye rupiru ugwange me yugi pimpa gen agem yo ketin ami yo sigila gimoro ni chuchu ejide waro ko panyanga gijo wago gijo kiti kombe waro ko pani hana gijo kani ndi mi o mako wodi panera muyo dongdele de ko lulu kisangaria isogoro mare chuchu kani ndi mo mako waya munyo yoro yako yoro nyata chiedu kani emini mo mako baba omuyo pama wachandere ogwange meti ilwongo jola ko chego tigo mani onyo pama odon kuma panyisi dubwen makich meje bere nge kich gigi keme puchweji beri chango pinyi ngei chon no gwange me jodaki jwango kinyoro kichanida diwatemo pono swa wachino wach ma jwango kinyoro kichanida diwa chuo watemo lo timpa winyo mulunguni njiwa diwa mon bende watemo lo timpa winyo panjiwa timpa njiwa achiel kunga chiel kole winyi ni je jolo chikini to bende jo nyaka jo pompi kole gwendi ne jolo chik pa jo ni na de ku yangwen to je no ka jo pino furo ga jo de ni chwe ngata ko lo timpa njiwa ne lo timpa gwendi onu ngere kaniem kola ne juma jango no jolo kama juma jango no jolo chik pa gwendi je kaniem ne mute ko ywajo orwa ko julu pa kiduo ko ni churi yamo ki wuotho ichomo yutindi kisi ka indi mani penji ni midoli mo ka yumro jo pongni chwe kisi mani penji na panya njika kisi mani penji na panya sana kisi mani penji na pa wandolo yako mon me jubedi tiri jutimu tichangu na kitu penjo kiwa jirani jutimu teme mitien piendele tole keje manago piye nangu makitana konon digin toneno ni jutimu tich makelo jango nyoro kichar o yiwa wako je mon ni jeni chwe o wako jo iti idul pere lun makiduo megi nyoni ang chon no gwange me jutie ko yoro kitindi to joringo jodok ichalo joringo ka juwero ni por kichen kiluoro pamba ka indere me je odongri chuo mama timo lipia piendere kada tana ke nyewde be nitie udumu geti tindi ni makonyo juma sa wejo to udume jenyo odongo ma jango kinyoro kichali ape wajpa kan yemi omiyo pama wegi udume jutie pa tumbetu ogwang mager mungo yat osumere ogwang mager mungo yat pormere omiyo kisi uri kwach mogo je juti jwaj puchwechi juluo lokong ogwange me makeke jotimo ywakri ochwechi to je nono omiyo jumegi ti juniang ni juteko jo ere wuok kakwacha jukido kakwacha ma joparo ni ke ochwechi nitie kakwacha ino je to je nono ngo kakwacha me jimere kito ongo ergi ye moro je
maki mere ki so je karwani kaniem ni mo kwani kwa kune ko zakuni kiti ko jwango ki yoro pere ki chan ka to ri ko na ino ki nya ko ko na no mbe go pere ni mutire ki jaya shi nwanga no ke ni etma chango no chuechi o yikurin akino beri akino ino boti ke mi pugwange ni womo megi bende o gwange me makamaka wani robanja mawakuya ya chonya lo duoko wo ke lera pere ko kero te ko jwango ki yoro pere ki char gwango te ko neno ko nyu riem go dienge kate ke go fiko ti ya oriko to gwang bende neni ni to maki muido ikituruni chik pere wacho megi bende moni amadu ko ruani gikani ni mukalien chene daka ngo mamu to moteki kwetu kalien jeno chowo ko ni chwe nyinge wona mberi winje winje loka ki luongo Angelina yana ku pie mere ber mada ku du ko kani ni mi dingi wara wacha ngo akawana wengo ko gwange me gilu pa joma ko du onyo wacho ni o chwe baba chwa ke yitu pere ni pakanyala ne di kwanyo ko agwata makezi mi pujo to ke paka ju yenyo to paka yewu paka ju yewu muto aino gini ni chango chako makwarwan wakibilu kwelo to twilo mere Kigana ni Azon wabari jadwama do atopauze yes so wala kwa ni kutojadwangi la bere backstage pini Kenya yes wakeli ndo koja go were man vibe ed yes neka vibe going galo